Athavā sampayuttakadhammapaṭicca, athavā sampayuttakadhammo uppajjati hetupaccayā. Athavā sampayuttaṃ ekakkhaṇapaṭicca, tayo khaṇā dve khaṇe athavā sampayuttakadhammapaṭicca, athavā vippayuttakadhammo uppajjati hetupaccayā. Athavā sampayutte khaṇe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, domanassasahagate khaṇe paṭicca mohacittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Athavā sampayuttaṃ dhammapaṭicca, athavā sampayutto ca athavā vippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Athavā sampayuttaṃ ekakkhaṇapaṭicca, tayo khaṇā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ, dve khaṇe domanassasahagataṃ ekakkhaṇapaṭicca, tayo khaṇā mohacittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ, dve khaṇe athavā vippayuttaṃ dhammapaṭicca, athavā vippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Athavā vippayuttaṃ ekakkhaṇapaṭicca, tayo khaṇā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ, dve khaṇe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallānikaṃ khaṇe paṭicca vatthuṃ, vatthuṃ paṭicca khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, kaṭattharūpaṃ, uppādarūpaṃ. Athavā vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Athavā vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto ca athavā vippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassavicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Athavā sampayutte ca athavā vippayutte ca dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā, dve khaṇe athavā sampayutte ca athavā vippayutte ca dhammaṃ paṭicca, athavā vippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Athavā sampayutte khaṇe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khaṇe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Athavā sampayutte ca athavā vippayutte ca dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto ca athavā vippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ, dve khaṇe athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Athavā sampayuttaṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā, dve khaṇe athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā vippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khaṇe paṭicca moho. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto ca athavā vippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā, ekagatā, paṭiccatayogatā. Khandhā dve mahābhūte, āsavavippayuttā ekadhammā paṭicca. Āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttā ekagatā, paṭiccatayogatā, dve khandhe paṭisallānigate vatthu paṭiccakkhandhā. Āsavavippayuttā dhammā paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā, mohapaṭiccasampayuttakā khandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammā paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā, ekagantañca mohañca paṭiccatayogatā, dve khandhe. Āsavasampayuttā dhammā paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā tīṇi. Āsavavippayuttā dhammā paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā āsavavippayuttā ekagatā, paṭiccatayogatā, cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagatā, mohapaṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Ekaṃ mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ uppādārūpaṃ. Āsavavippayuttā dhammā paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā domanassasahagatā, mohapaṭiccasampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttā dhammā paṭicca. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā domanassasahagatā, mohapaṭiccasampayuttakā khandhā, cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammā paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā domanassasahagatā, ekagatā, paṭiccamohañca paṭiccatayogatā, dve khandhe. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammā paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā āsavasampayutte ekagantañca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate ekagantañca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammā paṭicca. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā domanassasahagatā, ekagantañca mohañca paṭiccatayogatā, cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ, dve khandhe hetuyā nava ārammaṇe ca adhipatiyā nava anantare ca samanantare ca sahajāte nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaye ca purejāte ca āsenave ca kamme nava vipāke nava āhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava sampayutte ca vippayutte nava atthiyā nava natthiyā ca vigate ca avigate nava. Āsavasampayuttā dhammā paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca. Vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttā dhammā paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvikhandhe ahetukapaṭisallēkhane āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallēkhane khandhe paṭicca vatthuvato ekamabhūtaṃ āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe samabhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā dvikhandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā dvikhandhe āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallēkhane āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā dvikhandhe ca āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Āsavasampayutte khandhe samabhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavasampayutte khandhe nibbindati ca saṃyogānusaraṇā. Āsavavippayutto nāma paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavavippayutte nibbindati ca vippayuttakānusaraṇā. Āsavavippayuttā nāma paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ, mohaṃ paṭiccasampayuttakānusaraṇā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagate, vicikicchāsahagate, uddhaccasahagate gatañca mohañca paṭicca sampayuttakānusaraṇā vipākapaccayā, na āhārapaccayā, na indriyapaccayā, na jhānapaccayā, na maggapaccayā, na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā, no natthipaccayā, no vigatapaccayā. Na hetuyā dve, na ārammaṇe tiṇṇe, na adhipatiyā nava, na anantare tiṇṇe, na samanantare tiṇṇe, na aññamaññe tiṇṇe, na upanissaye tiṇṇe, na purejāte satta, na pacchājāte nava, āsevane nava, kamme cattāri, vipāke nava, āhāre ekaṃ, indriye ekaṃ, jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, sampayutte tiṇṇe, vippayutte cha, no natthiyā tiṇṇe, no vigate tiṇṇe, hetupaccayā, na ārammaṇe tiṇṇe, na purejāte cha, na vipāke nava, na sampayutte tiṇṇe, na vippayutte cattāri, no natthiyā tiṇṇe, no vigate tiṇṇe. Na hetupaccayā, ārammaṇe dve, anantare dve, samanantare dve, kamme dve, vipāke ekaṃ, āhāre dve, magge ekaṃ, sampayutte dve, vippayutte dve, avigate dve. Āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tiṇṇe. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā, tayo khandhā, cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ, mohapaccayā. Cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallānārāmaṃ, khandhepaccayā vatthu, vatthupaccayā khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ, mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ, vatthupaccayā āsavavippayuttā khandhā, vatthupaccayā domanassasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ, mohapaccayā sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā, mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ, mohapaccayā sampayuttakā khandhā, cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ, vatthupaccayā domanassasahagataṃ, khandhā ca moho ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuṃ ca paccayā, tayo khandhā, dve khandhe, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, ca uddesaṃ lāgattā ekakkhaṇesa mohañca paccayā āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagatena vicikicchāsahagatena uddesasahagatena khandhe ca mohañca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagatena khandhe ca vatthuñca paccayā domanassasahagato moho āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇe ca vatthuñca paccayā tayo khandhānaṃ dvekkhande āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddesasahagataṃ ekakkhaṇe ca mohañca paccayā tayo khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvekkhande domanassasahagataṃ ekakkhaṇe ca vatthuñca paccayā tayo khandhānaṃ moho ca dvekkhande āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇaṃ paccayā tayo khandhānaṃ dvekkhande paṭisallāgaṇe vatthuṃ paccayā khandhacakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ vatthuṃ paccayā āsavavippayuttakā khandhā vatthuṃ paccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddesasahagato moho āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthuṃ paccayā āsavasampayuttakā khandhā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddesasahagataṃ mohaṃ paccayā sampayuttakā khandhā āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthuṃ paccayā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddesasahagataṃ khandhā moho ca āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇe ca vatthuñca paccayā tayo khandhānaṃ dvekkhande āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddesasahagate khandhe ca vatthuñca paccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddesasahagato moho āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddesasahagataṃ ekakkhaṇe ca vatthuñca paccayā tayo khandhānaṃ moho ca dvekkhande adhipatipaccayā anantarapaccayā avigatapaccayā hetuyā nava ārammaṇena vā kammena vā vipākena avigatena vā āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddesasahagate khandhe paccayā vicikicchāsahagato uddesasahagato moho āsavavippayuttaṃ dhammaṃ hetupassayā āsavā vippayutto dhammo uppajjati, na hetupassayā. Ahetukaṃ āsavā vippayuttaṃ, ekaṃ khandhapassayā, tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni rūpaṃ dvikkhandhi. Ahetukaṃ paṭisallēkhane cakkhāyatanapassayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanapassayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupassayā ahetukaṃ āsavasampayuttakā khandhā, vatthupassayā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapassayā āsavavippayutto dhammo uppajjati, na hetupassayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca vatthuñca passayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Ahetuyā tīṇi ārammaṇe tiṇṇanna adhipatiyā nava, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na upanissaye tīṇi, na purejāte satta, na pacchājāte nava, na āsevane nava, na kamme cattāri, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte tīṇi, na vippayutte cha, nonatthiyā tīṇi, novigate tīṇi. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ sasatto, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupassayā. Hetuyā cha ārammaṇe cha adhipatiyā cha vipāke ekaṃ avigate cha. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ sasatto, āsavavippayutto dhammo uppajjati, na hetupassayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe sasatto, vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ sasatto, āsavavippayutto dhammo uppajjati, na hetupassayā. Na hetuyā dve, na adhipatiyā cha, na purejāte cha, na pacchājāte cha, na āsevane cha, na kamme cattāri, na vipāke cha, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayutte cha, nonatthiyā cha. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso moho ca cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Dosasampayuttakānaṃ khandhānaṃ moho ca cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavavippayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisallēkhane āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Domana anatthasaṅkato, vicikicchāsaṅkato, uddeccasaṅkato moho. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā, āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca āsavasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā, āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā, āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavasampayuttakā khandhā uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavavippayuttakhandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddeccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā tampaccavekkhanti. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ ariyamaggaphalaṃ nibbānaṃ. Gorabuddhassa odānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyāsavavippayutte pahīne kilese paccavekkhanti. Vikkāmite pubbe cakkhumato āsavavippayutte khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariññāṇena āsavavippayuttaṃ cittaṃ samaggasancittaṃ jānāti. Nevasaññānāsaññāyatanas rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa āsavavippayuttaṃ khandhā iti viññāṇassa cetopariññāṇassa pubbenuvanussatiñāṇassa yathākammamaggañāṇassa anāgatobhāsiñāṇassa āvajjanāya mohassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā tampaccavekkhanti assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uddecca domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ tusitaṃ jhānaṃ cakkhuṃ vuṭṭhuṃ āsavavippayutte khandhe assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo diṭṭhi domanassaṃ vicikicchā uddhacca uppajjati. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ vuṭṭhuṃ āsavavippayutte khandhe ārabbha domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Domanassasahagate vicikicchāsahagate Uddisa saṅkatti khandhassa mohassa ārabha āsavasampayuttakakhandhā uppajjati. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayuttadhammā paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayuttadhammā paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagatè khandhe paṭicca mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallēkhane khandhe paṭicca vatthuṃ, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, kaṭattha rūpaṃ, uppāda rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassavicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsava Buddho dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassalāgati, vicikicchālāgati, uddhaccalāgati, khandhe paṭicca moho. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassalāgataṃ, vicikicchālāgataṃ, uddhaccalāgataṃ, ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. ခန္ဓာအတွင်းမှာ buddhe āsavavippayuttaṃ ekaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe paṭisallāgati vatthuppaṭiccakkhandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassalāgataṃ, vicikicchālāgataṃ, uddhaccalāgataṃ, mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassalāgataṃ, vicikicchālāgataṃ, uddhaccalāgataṃ, ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe domanassalāgataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūtaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ uppādārūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassalāgataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassalāgataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassalāgataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassalāgate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassalāgataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe hetuyā nava ārammaṇe ca adhipatiyā nava anantare ca samanantare ca sahajāte nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaye ca purejāte ca āsenave ca kamme nava vipāke nava āhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava sampayutte ca vippayutte nava atthiyā nava anattiyā ca vigate ca avigate nava. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchā sahagatī, uddhaccasahagati, khandhe paṭicca. Vicikicchāsahagato, uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvikhandhe ahetukapaṭisallēkhane. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallēkhane khandhe paṭicca vatthuvato ekamabhūtaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati nādhipatipaccayā. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā dvikhandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca. Vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā. Dvikhandhe āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ. Cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallēkhane. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā dvikhandhe ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ āsavasampayuttānaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca tayo khandhaseraṇaṃ. Āsavavippayuttānaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca vippayuttakaseraṇaṃ. Āsavavippayuttānaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaseraṇaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khantiñca mohañca paṭicca sampayuttakaseraṇaṃ vipākapaccayā na āhārapaccayā na indriyapaccayā na jhānapaccayā na maggapaccayā na sampayuttapaccayā na vippayuttapaccayā no natthipaccayā no vigatapaccayā na hetuyā dve na ārammaṇe tiṇṇe na adhipatiyā nava na anantare tiṇṇe na samanantare tiṇṇe na aññamaññe tiṇṇe na upanissaye tiṇṇe na purejāte satta na pacchājāte nava āsevane nava kamme cattāri vipāke nava āhāre ekaṃ indriye ekaṃ jhāne ekaṃ na magge ekaṃ sampayutte tiṇṇe vippayutte cha no natthiyā tiṇṇe no vigate tiṇṇe hetupaccayā na ārammaṇe tiṇṇe na purejāte cha na vipāke nava na sampayutte tiṇṇe na vippayutte cattāri no natthiyā tiṇṇe no vigate tiṇṇe na hetupaccayā ārammaṇe dve anantare dve samanantare dve kamme dve vipāke ekaṃ āhāre dve magge ekaṃ sampayutte dve vippayutte dve avigate dve āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tiṇṇe āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallāgane khandhepaccayā vatthu vatthupaccayā khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ vatthupaccayā āsavavippayuttā khandhā vatthupaccayā domanassasahagato moho āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ vatthupaccayā domanassasahagataṃ khandhā ca moho ca āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavasampayutto uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇassa vatthussa paccayā tayo khandhā dvekhandhi domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇassa mohassa paccayā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhassa mahābhūtassa paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhassa mohassa paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate khandhassa vatthussa paccayā domanassasahagato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇassa vatthussa paccayā tayo khandhā dvekhandhi āsavasampayutte khandhassa mahābhūtassa paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇassa mohassa paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvekhandhi domanassasahagataṃ ekakkhaṇassa vatthussa paccayā tayo khandhā moho ca dvekhandhi. Āsavasampayuttā dhammā paccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā tīṇi. Āsavavippayuttā dhammā paccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttā ekakkhaṇapaccayā tayo khandhā dvekhandhi paṭisallāgaṇe vatthupaccayā khandhā cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ vatthupaccayā āsavavippayuttakā khandhā vatthupaccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttā dhammā paccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttā dhammā paccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Vatthupaccayā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ khandhā moho ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammā paccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasampayuttā ekakkhaṇassa vatthussa paccayā tayo khandhā dvekhandhi. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammā paccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhassa vatthussa paccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammā paccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇassa vatthussa paccayā tayo khandhā moho ca dvekhandhi adhipatipaccayā anantarapaccayā avigatapaccayā. Hetuyā vā ārammaṇena vā kammena vā vipākena avigatena vā āsavasampayuttā dhammā paccayā Athavā vippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddeccasaṅkhate khantipaccayā vicikicchāsaṅkhato uddeccasaṅkhato moho. Athavā vippayuttadhammapaccayā athavā vippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ athavā vippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Ahetukapaṭisallēkhanañca kāyāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ vatthupaccayā ahetukaṃ athavā sampayuttakaṃ khandhaṃ vatthupaccayā vicikicchāsaṅkhato uddeccasaṅkhato moho. Athavā sampayuttañca athavā vippayuttañca dhammapaccayā athavā vippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddeccasaṅkhate khantiñca vatthuñca paccayā vicikicchāsaṅkhato uddeccasaṅkhato moho. Ahetuyā tīṇi ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā nava na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte satta na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme cattāri na vipāke nava na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte cha nonatthiyā tīṇi novigate tīṇi. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ sañcatto athavā sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha ārammaṇe cha adhipatiyā cha vipāke ekaṃ avigate cha. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ sañcatto athavā vippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddeccasaṅkhate khanti sañcatto vicikicchāsaṅkhato uddeccasaṅkhato moho. Athavā vippayuttaṃ dhammaṃ sañcatto athavā vippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Na hetuyā dve na adhipatiyā cha na purejāte cha na pacchājāte cha na āsevane cha na kamme cattāri na vipāke cha na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte cha nonatthiyā cha. Athavā sampayutto dhammo athavā sampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Athavā sampayutto hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Athavā sampayutto dhammo athavā vippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Athavā sampayuttaṃ hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso mohañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Athavā sampayutto dhammo athavā sampayuttassa ca athavā vippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Athavā sampayuttaṃ hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso sampayuttakānaṃ khandhānaṃ mohañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Athavā vippayutto dhammo athavā vippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Athavā vippayuttaṃ hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā moho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisallēkhane. Athavā vippayutto dhammo athavā sampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā moho သမ္ပယုတ္တဂဏ ဂဏနာ ဟေတုပစ္စယေန ပစ္စယော။ အသဝါ ဝိပ္ပယုတ္တော ဓမ္မော အသဝါ သမ္ပယုတ္တဿ စ အသဝါ ဝိပ္ပယုတ္တဿ စ ဓမ္မဿ ဟေတုပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဒေါမနဿသဟဂတော ဝိစိကိစ္ဆာသဟဂတော ဥဒ္ဒေဿသဟဂတော မောဟော သမ္ပယုတ္တဂဏ ဂဏနာ စိတ္တသမုဋ္ဌာနန္တိဿ ရူပနာ ဟေတုပစ္စယေန ပစ္စယော။ အသဝါ သမ္ပယုတ္တော စ အသဝါ ဝိပ္ပယုတ္တော စ ဓမ္မာ အသဝါ သမ္ပယုတ္တဿ ဓမ္မဿ ဟေတုပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဒေါသော စ မောဟော စ အသဝါ သမ္ပယုတ္တဂဏ ဂဏနာ ဟေတုပစ္စယေန ပစ္စယော။ အသဝါ သမ္ပယုတ္တော စ အသဝါ ဝိပ္ပယုတ္တော စ ဓမ္မာ အသဝါ ဝိပ္ပယုတ္တဿ ဓမ္မဿ ဟေတုပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဒေါသော စ မောဟော စ စိတ္တသမုဋ္ဌာနန္တိ ရူပနာ ဟေတုပစ္စယေန ပစ္စယော။ အသဝါ သမ္ပယုတ္တော စ အသဝါ ဝိပ္ပယုတ္တော စ ဓမ္မာ အသဝါ သမ္ပယုတ္တဿ စ အသဝါ ဝိပ္ပယုတ္တဿ စ ဓမ္မဿ ဟေတုပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဒေါသော စ မောဟော စ သမ္ပယုတ္တဂဏ ဂဏနာ စိတ္တသမုဋ္ဌာနန္တိဿ ရူပနာ ဟေတုပစ္စယေန ပစ္စယော။ အသဝါ သမ္ပယုတ္တော ဓမ္မော အသဝါ သမ္ပယုတ္တဿ ဓမ္မဿ အာရမ္မဏပစ္စယေန ပစ္စယော။ အသဝါ သမ္ပယုတ္တေ ကန္တေ အာရဗ္ဗ အသဝါ သမ္ပယုတ္တက ကန္တာ ဥပ္ပဇ္ဇန္တိ။ အသဝါ သမ္ပယုတ္တော ဓမ္မော အသဝါ ဝိပ္ပယုတ္တဿ ဓမ္မဿ အာရမ္မဏပစ္စယေန ပစ္စယော။ အသဝါ သမ္ပယုတ္တေ ကန္တေ အာရဗ္ဗ အသဝါ ဝိပ္ပယုတ္တကန္တာ စ မောဟော စ ဥပ္ပဇ္ဇန္တိ။ အသဝါ သမ္ပယုတ္တော ဓမ္မော အသဝါ ဝိပ္ပယုတ္တဿ ဓမ္မဿ အာရမ္မဏပစ္စယေန ပစ္စယော။ အသဝါ သမ္ပယုတ္တေ ကန္တေ အာရဗ္ဗ ဒေါမနဿသဟဂတာ ဝိစိကိစ္ဆာသဟဂတာ ဥဒ္ဒေဿသဟဂတာ ကန္တာ စ မောဟော စ ဥပ္ပဇ္ဇန္တိ။ အသဝါ ဝိပ္ပယုတ္တော ဓမ္မော အသဝါ ဝိပ္ပယုတ္တဿ ဓမ္မဿ အာရမ္မဏပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဒါနံ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā tappasāvakati. Pubbe dussinnānisāna ariyamaggaphalaṃ nibbānaṃ ghorabuddhassa odānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā athavā vippayutte pahīne kilese passāvakanti. Vikkāmite pubbe sakko vato athavā vippayutte kande aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Ceto pariññāñāṇena athavā vippayuttacittasamāgatā cittaṃ jānāti. Nevasaññānāsaññāyatanas rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa athavā vippayuttakanda iti viññāṇassa cetopariññāñāṇassa pubbenūvānussatiñāṇassa yathākammamaggañāṇassa anāgatobhāsiñāṇassa āvajjanāya mohassa ārammaṇapaccayena paccayo. Athavā vippayutto dhammo athavā sampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā tappasāvakati assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati. Pubbe dussinnānisāna udita jhānaṃ sakko vato athavā vippayutte kande assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo diṭṭhi domanassaṃ vicikicchā uddhaccaṃ uppajjati. Athavā vippayutto dhammo athavā sampayuttassa ca athavā vippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sakko vato athavā vippayutte kande ārabbha do Domanassa sahagatā, vicikicchā sahagatā, uddhacca sahagatā, khandhasaṃmoho ca uppajjati. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Domanassa sahagate, vicikicchā sahagate, uddhacca sahagate, khandhasaṃmoho ca ārambhā āsavasampayuttakā khandhā uppajjanti. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo.